Xiphemu lexo nyanyula xa Dikatlhong xi tisiwa eka wena hi PPC. PPC, together we are stronger. A ka ha swin'wana COVID. Ma PPC, COVID a hi matlangwana yo hlekisa hi wona. Ntungu lowu wu hi hetele maxaka na varhandziwa va hina. Wena u ringeta ku tiendla Trevor Noah, he? Ah, so yini mawuledi na vona na a no vungunya na n'wina mana no ntombi ya wena mina. Famba u ya tlanga na tintombi ta wena, ni ku byela masiku hinkwawo a ntombi ya wena mina. Okay ke mawuledi, swi lunghile, a ku ha nkingha lan'wana. Hambi mo lava swa nkoka swa njhani le mavhengeleni leyi, ni kombela leswaku mi tshama ka mi ni tsundzuxa ku n'wina a mi munhu wa mina n'wina. U swi tiva ku xihlahla xexi nga kwalaho u xi vitanaka malebvu lexi nga tala kwala tihlayeni ta wena, hambi xo tlhuma ka njhani u ta tshama u ri n'wana, mina ni ri mhani wa wena. Ene a ni zi ni lava ku xaveriwa nchumu hi wena mina. Mina ni na mali ya mampela mina eka ti-Sure Rewards wallet leyi nga kotaka ku ni xavela hambi xo va xihlala xinene mina. Ah, so yini mawuledi? Ho phela swo swi boha ku mi chela chukele swi ya kwalani. Na ku ni hlamuseni lan'wana he mani. Kahle kahle n'wina mina mi bangi cashback ya mali muni, ni vula ka Sure Reward wallet ya n'wina. A ni tivi, kambe tiyisi hi ku yi ringene ku ni xavela swilaveko hinkwaswo na leswi wena u ti byelaka ku nge ni xaveni, u ni xungetaka hi swona. Oh, hayi na mitwa. Va ri mhani mayina halaniwani va tibukutele 1000 hinkwayo leyiwani ka Sure Reward wallet ya vona. I ntiyiso wolowo? Ha, hi swona. Nakona u na vurhonwana ngopfu eka sagwadi rakwe. U vekisele eka vumundzuku bya vana va yena na vatukulu va yena. Ha, hi mawuleti hi 1000 ntsena. Wa kha wa engetela na yindlu yakwe. U xave na tisemende ta PPC hi xikongomelo xo kurisa yindlu yakwe, ivi a tlhela a tikumela mali eka ti-Sure Rewards wallet. Vamanana va vutlhari byo endla tano va xava xisakana xa semende xa quality xa PPC ivi va kuma cashback. Na swi tiva leswaku vanakulorhi va n'wina hinkwavo lava va languta eka n'wina tanihi n'wina mabulandlela ka timhaka letiwani. Hayi, ntsena loko va endla leswi faneleke na tinyungubyisa ku va nghwazi ya vona, ngopfungopfu loko swi ta eka mhaka ya ku aka. Hi PPC ntsena. Maoledi mo munhu phe fana a famba lan'wana mo hi ta sa hi vulavula loko ni vuya mani. Ku jaha a swi vuli leswaku u nga mbali mask ya wena. Yi ku hi mask ya wena. Mani, mati wa mina ni pfunini, mati wa mani. Phesa ni rivele, na khensa mani maoledi. Wena ma PPC u nga vi na vusopfa ivi u rivala hi xitsongwatsongwana lexi, ngopfungopfu hi ku u korhokela vanhu. Na swi twa maoledi mani, ni kombela leswaku mi ni khomela mani. Va PPC va nge tsaki ku twa leswaku un'wana wa tinghwazi ta vona ta pfhumba ra Strength Beyond a nga landzeleli milawu ya COVID-19. Se wena sisters, u ri kahle kahle ndhawu leyiwani i khale i karhi i ringeta u ta nghena ka website ku tsarisa ti-Sure Rewards ta wena, kambe swa ala do. Yo, he, wa tiva na tsandzeka ku nghena eka website ya PPC. La ka ma PPC Brickyard a hi xavisi ntsena swiakiwa swo endliwa hi PPC, kambe hi tlhela hi va vayimeri va xiyimo xa le henhla va PPC eka ku hluvukisa ka vaaki va hina no antswisa vutomi bya vona. Wa twa ku endla yini wena sweswiwani? Ni kombela leswaku nghena ka website. Okay, www.ppc.co. Aha, ke wa vona xiphiqo xi kwalani kwalani. Na tshemba leswaku wena u hundze hi mikateko yo tala swinene ya ku vuyeriwa hi PPC. Kambe nga zivilela wena mani, a swi bohi mani swa ku tsala leswa vo www, wena ho tsala ntsena ku ppc.africa, ku nga ri leswiwani swa vo .co.za. Hayi, nga vuli leswiwana sweswo. Website yona yi ri ppc.africa. Why va yi vitana ppc.africa? Yi mhaka ku ri phela hey, PPC yi tale Afrika leyiwani hinkwayo leyiwani. Oh, ya, wa tiva. So u vula ku ri ni ya eka ppc.africa. Ivi ni titsarisela ti-PPC Sure Rewards. Ivi ni vekela vuxokoxoko bya mina na xilipi lexi ni nga xava hi xona. Ina, wa twa ku endla yini? Wena i kongoma eka xiyenge xa Sure Rewards eka website. I fota rasiti ra wena leswaku i kota ku nghenela eka ti-Sure Rewards ta wena ta mahala. Sweswo i malwandla mani, phela i kuma cashback ya wena thwi exikhwameni xa wena ntsena hikuva u xavile semende ya quality leyi nga ya PPC. Eka minkarhi leyo tika leyi hi hanyaka ka yona, he, leswi swi tlurisa malwandla wa Mina ni tsakisiwa hikuva wena wa lemuka leswaku PPC yi hletela vaaki va yona. Languta mina loyiwani, phela va ni pfune ngopfu loko ni sungula bindzu ra yena, na sweswiwani va ha ni hoyozela. Na tsundzuka. Eish, ya, ndza khensa ku pfuniwa hi ti-PPC Sure Rewards wena ma PPC. He, u ndzi pfune ngopfu. Hayi mani munghani, nga zi vilela mani. Wa vona leswi i mati matsongo mani. Wa tiva ku yini ni PPC Africa loko u za u nghena u tirhisela Sure Rewards ta wena, nkarhi na nkarhi loko wena i xava semende leyi nga ya quality nga ya PPC, u kuma u tlhela u khensiwa hi cashback leyi ya ka wena straight thwi ka Sure Rewards wallet. Phele mkhana leswi olove ngopfu leswi swo ti fana na yena 1 2 3 4. Hayi na ku twa swi ri loko a lo swi tiva khale hi website leyi a ni ta va ni bangi ti-cashback to talo. A nga ha zivilela mani munghana, wena yisa emahlweni u xava semende ya PPC u ta tshovela mihandzu leya ti-sure rewards to tala letiwani. Onge vunyingi bya vanhu va nga tiva hi ti-sure rewards leta nkoka swonghasi heyi. Vona laniwani vuxokoxoko mayelana na hinkwaswo ka PPC eka social media. Facebook yona i PPC Africa ku nga ppc.africa. ppc.africa i website leyi u yeke eka yona loko u lava ku tsarisa ti-sure rewards. Facebook i PPC Africa, Instagram na Twitter yona PPC Africa ku ri hava va dot. Ndza swi vona ke. Wa tiva na hi minkarhi leyi nga tiviki leswaku yini PPC va yisa emahlweni no vuyerisa vanhu hi ti-sure rewards ta vona. Hinkwaswo leswi i xikongomelo xo aka makaya na miganga ya hina. Swi beriwa mandla. Vona he buti ma PPC ndzi khense ngopfu. Yisa emahlweni wena na mintirho ya wena leyinene. Ku khensa mina man my sister. Leswi wena u nga titsarisela ti-PPC sure reward, famba wena u ya emahlweni u ya xava xisakana xa cement xa quality leyi nga ya PPC ivi tikumela ti-cashback ta wena. Swona. Awuzeke. Xiphemu lexo nyanyula no dyondzisa xa Dikagong a xi tisiwa eka wena hi PPC. PPC, Strength Beyond.